dari Universitas UNSUL. Baik, jadi kami akan mengajukan beberapa pertanyaan, Bang. Yang pertama itu, sesuai data yang telah kami cari, bahwasannya Thailand itu telah menerapkan wajib belajar selama 9 tahun dengan pendidikan gratis hingga 12 tahun. Nah, bagaimana sistem ini dijalankan secara praktis dan apakah ada kendala utama dalam pelaksanaannya, dan apakah pendekatan ini dapat diterapkan di Indonesia? Itu silahkan Mama Firdaus jawaban bahasa Thailand. โอเคประเทศไทยได้รับการศึกษาภาคบังคับเป็นเวลาระยะ 9 ปีด้วยกันซึ่งหลักสูตร 9 ปีนั้นจะมีรัฐบาลช่วยในการส่งเสริมเรื่องของค่าใช้จ่ายแต่จะใน 9 ปีนั้นจะมีแบ่งแยกออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันส่วนที่ 1 นั่นคือระดับอนุบาลศึกษาซึ่งระดับอนุบาลศึกษานั้นจะมีอายุขั้นต่ำอยู่ที่ 4 ปีถึง 6 ปีส่วนอีกระบบหนึ่งนั่นก็คือระบบประถมศึกษาซึ่งระบบประถมศึกษานั้นมีอยู่ด้วยกัน 6 ปีซึ่ง 6 ปีนั้นจำกัดอายุอยู่ที่ 7 ปีถึง 12 ปีด้วยกันครับ Oke, Thailand mempunyai wajib belajar untuk jangka waktu 9 tahun. Sholat 9 tahun akan mendapat bantuan pemerintah dalam menaikkan biayanya. Namun dalam 9 tahun tersebut akan dibagi menjadi 2 bagian. Satu artinya, jenjang pendidikan taman kanak-kanak ada 6 tahun sistem konseling. Semua 6 tahun memiliki batasan usia 7 tahun hingga 12 tahun. Pertanyaan selanjutnya, Thailand telah mendesentralisasi sistem pendidikan dengan memperdayakan pemerintah, daerah, dan sekolah. Nah, apakah ini dapat meningkatkan efisiensi dalam manajemen sekolah? Bagaimana pandangan Anda tentang kemungkinan implementasi ini diterapkan di Indonesia? ประเทศไทยได้มีการกระจายอำนาจการศึกษาโดยการมอบอำนาจให้กับรัฐบาลท้องถิ่นและโรงเรียนต่างๆสิ่งนี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการศึกษาและกระจายความรู้ให้กับเด็กนักเรียนหรือเด็กทั่วไปทั้งประเทศได้อย่างง่ายดายขึ้นเพราะทางภาครัฐนั้นจะได้มีข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลทั่วทั้งประเทศซึ่งจะมีการช่วยเหลือหรือการกระจายความช่วยเหลือได้ง่ายและเร็วขึ้นซึ่งคำถามเมื่อตะกี้ที่ทางคุณได้ถามขึ้นมานั้นมันสามารถกระจายเพิ่มเติมได้มายังที่อินโดนีเซียได้เช่นเดียวกันครับ Thailand telah melakukan desentralisasi pendidikan dengan mendelegasikan kekuasaan kepada pemerintah daerah dan sekolah. Hal ini akan meningkatkan efisiensi pendidikan dan mendistribusikan pengetahuan kepada siswa atau anak-anak pada umumnya di seluruh negeri dengan lebih mudah karena pemerintah akan memiliki informasi tentang masyarakat di seluruh negeri yang akan membuatnya lebih mudah dan cepat dalam membantu atau menyalurkan bantuan. Soal yang Anda buat sebelumnya dapat disalurkan lebih lanjut seperti hal yang sama. Pertanyaan selanjutnya, kurikulum Thailand memberikan fleksibilitas untuk mengintegrasikan budaya dan kearifan lokal. Nah, bagaimana mekanisme ini dapat diterapkan di sekolah dan apakah pendekatan ini relevan untuk diterapkan di Indonesia yang juga memiliki banyak keberagaman budaya? หลักสูตรไทยได้มีความยืดหยุ่นในการบูรณาการวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นนั้นซึ่งประเทศไทยเขาจะมีการตั้งระบบการศึกษาหรือวิชาหนึ่งวิชาขึ้นมานั่นก็คือวิชาประวัติศาสตร์ไทยซึ่งในรายวิชาของประวัติศาสตร์ไทยนั้นจะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่เขาจะใส่แหล่งความรู้ทั้งหมดลงในรายวิชานั้นซึ่งประกอบไปด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นของประเทศไทยและต่างประเทศ Kami tertarik untuk memiliki fleksibilitas dalam mengintegrasikan budaya dan kearifan lokal. Di Thailand, mereka akan
memiliki sistem pendidikan atau satu mata pelajaran, yaitu sejarah Thailand. Yang tidak semua mata pelajaran sejarah Thailand akan dimasukkan kursus itu, yang memuat kearifan lokal dari Thailand dan luar negeri. Baik, kita masuk ke pertanyaan selanjutnya, Bang. Nah, di Thailand, sekolah swasta memainkan peran signifikan dalam pendidikan. Nah, terutama di tingkat usia dini. Bagaimana sistem manajemen sekolah swasta diatur di sana? Adakah pelajaran yang dapat diterapkan di Indonesia untuk meningkatkan pendidikan khususnya di usia dini? อื่นต้องขอบอกก่อนว่าในประเทศไทยนั้นแบ่งระบบด้วยกัน2ระบบที่1นั่นคือระบบภาครัฐและอีกระบบนั่นคือระบบภาคเอกชนซึ่งคำถามเมื่อตะกี้เป็นระบบของภาคเอกชนนั้นจะมีการสร้างขึ้นมาหรือว่ากำกับขึ้นมาในหลักสูตรต่างๆเองได้โดยที่รัฐบาลไม่สามารถเข้ามายุ่งเกี่ยวได้ซึ่งระบบนี้สามารถปรับปรุงและแก้ไขได้อย่างตามความต้องการของในภาคเรียนของเอกชนซึ่งภาคเรียนของเอกชนนั้นสามารถนำมาใช้ที่ประเทศอินโดนีเซียได้เนื่องจากว่าระบบเอกชนของที่ประเทศไทยนั้นส่วนมากจะเน้นในเรื่องของการศาสนายกตัวอย่างเช่นภาคเอกชนหนึ่งของประเทศไทยนั้นได้มีถ้าเป็นมันอยู่Pertama-tama, saya harus memberitahu Anda bahwa di Thailand ada dua sistem, yang satu adalah sistem pemerintahan dan yang lainnya adalah sistem sektor swasta. Pertanyaan sebelumnya adalah sistem sektor swasta. Atau apakah sistem ini bisa diatur sendiri dalam berbagai mata kuliah tanpa campur tangan pemerintah? Sistem ini bisa diperbaiki dan dimodifikasi sesuai kebutuhan dokumen semester masyarakat. Bisa digunakan di Indonesia karena sistem sektor swasta di Thailand sebagian besar terfokus pada masalah agama, seperti sektor swasta di negara tersebut satu. bisa kan? Baik Bang, saya lanjut. Pertanyaan yang kelima, Thailand memiliki fokus kuat pada pendidikan vokasi, termasuk sertifikasi keahlian bagi pekerja. Bagaimana Thailand mengelola hubungan antara pendidikan vokasi dan kebutuhan industri? Apa yang bisa ditingkatkan di Indonesia dalam aspek ini? ระบบอาชีวะในประเทศไทยเข้ารองรับอุตสาหกรรมในประเทศและก็สามารถทำงานในอุตสาหกรรมประมงเทคโนโลยีและก็ยานยนต์ถ้าเป็นอินโดนีเซียสามารถทำได้แต่ว่าต้องเป็นมหาลัยแบบเป็นมหาลัยแบบว่าเปิดรับยานยนต์แล้วก็เปิดรับกับประมงแล้วก็เปิดรับเทคโนโลยีมหาลัยนั้นสามารถต่อยอดให้เป็นแบบว่าอุตสาหกรรมได้เพื่อพัฒนาทักษะนักเรียนให้พัฒนายิ่งขึ้นแล้วก็มีประสบการณ์มากขึ้น Sistem vokasi di Thailand gabung dengan industri di dalam negeri dan bisa bekerja di industri perikanan, teknologi, dan kalau Indonesia bisa. Tapi harus universitas terbuka yang bisa dikembangkan menjadi model industri agar untuk mengembangkan keterampilan siswa. Untuk lebih berkembang dan memiliki lebih banyak pengalaman. Baik Bang, pertanyaan selanjutnya, Thailand memiliki badan penjaminan mutu seperti UNESCO. Bagaimana peran badan ini dalam memastikan kualitas pendidikan di semua jenjang? Apakah sistem serupa dapat memperkuat kualitas pendidikan di Indonesia?ประเทศไทยก็มีหน่วยงานคุ้มครองการศึกษาและก็มีหน่วยงานกยศเพื่อพัฒนาเด็กที่ไม่มีเด็กที่ไม่มีฐานะร่ำรวยให้ศึกษาในมหาลัยได้
แล้วก็ระบบนี้เป็นระบบที่ว่าทั่วประเทศไทยที่ใช้ระบบนี้เพื่อกู้ยืมเงินเพื่อศึกษาต่อในปริญญาตรี Apa peran teknologi dalam mendukung manajemen sekolah di Thailand, khususnya pasca pandemi? Dan bagaimana pengalaman Thailand dapat menjadi panduan untuk implementasi di Indonesia? เทคโนโลยีในโรงเรียนสามารถพัฒนาได้เพราะว่าในการแพร่ระบาดโควิดไม่สามารถไปโรงเรียนได้เราจะมีการเรียนแบบออนไลน์ แล้วก็สามารถเช็คดูได้ว่าเด็กนักศึกษาเรียนครบตามจำนวนวิชาหรือไม่ แล้วก็เทคโนโลยีนี้สามารถต่อยอดจนถึงมหาวิทยาลัยสามารถสแกนข้อมูลหาข้อมูลในระบบการศึกษาได้ แล้วก็ในคณะต่างๆ แล้วก็มีเทคโนโลยีเกี่ยวกับคุ้มครองสุขภาพร่างกาย แล้วก็มีการพัฒนาเรื่องการเงินในมหาวิทยาลัย Teknologi di sekolah dapat dikembangkan karena pada saat wabah COVID tidak dapat bersekolah. Kita akan melakukan pembelajaran secara online dan dapat mengecek apakah siswa belajar mengikuti jumlah mata pelajaran atau tidak, dan teknologi ini dapat diperluas ke perguruan tinggi. Dapat memindai informasi dapat ditemukan dalam sistem pendidikan dan di berbagai fakultas. Adanya teknologi mengenai perlindungan kesehatan jasmani dan adanya perkembangan keuangan di universitas. Nah, pertanyaan terakhir nih, apakah ada kesamaan ataupun perbedaan manajemen pendidikan di Indonesia dengan di Thailand? ประเทศไทยกับประเทศอินโดการศึกษาเหมือนกันไหมน่าจะเหมือนกันเพราะว่าระบบการศึกษาก็คล้ายๆกันมีโรงเรียนมีระดับชั้นแต่ก็ต่างกันแค่ที่น่าจะเป็นวิชาและก็ภาษาด้วยแล้วก็สาระบางพื้นที่อาจจะมีระบบการศึกษาภาครัฐและก็ภาคเอกชนแต่ว่าที่อินโดผมไม่รู้เพราะว่ายังไม่รู้เกี่ยวกับการศึกษาของอินโดนีเซียแต่ถ้าที่รู้คร่าวๆมาน่าจะเหมือนกันเพราะว่าการศึกษาคล้ายๆกับไทยประเทศไทยเพราะเป็นระบบการศึกษาแบบเต็มวันบางครั้งก็ครึ่งวัน Apakah pendidikan di Thailand dan Indonesia sama? Harusnya sama karena sistem pendidikannya mirip. Ada perbedaan jenjang sekolah, dan yang membedakan mungkin hanya mata pelajaran dan bahasanya juga. Di beberapa daerah, mungkin ada sistemnya. Pendidikan negeri dan swasta, tapi kalau di Indonesia saya kurang tahu karena saya masih belum tahu tentang hakikat pendidikan di Indonesia. Tapi kalau saya tahu seharusnya sama saja karena pendidikannya mirip dengan Thailand kalau sistem pendidikan. Baik, kami telah selesai melakukan wawancara. Semoga pengetahuan yang telah kita dapat dari orang dari luar negeri ini dapat menambah wawasan kita. Kami dari